भित्र जा। What up, y'all? We back again. This is Top Things. When you have a good head on your shoulders, literally, it's way too smooth. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса, қыспа, құс ұшпаса, құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті. Көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алты арқар бар, қырқада қырғ арқар бар, қырғ арқарда ақ арқар бар, арқа арқар. No. No! No. No.